Kei Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā e te iwi, te māngai tōrangapū mō Tāmaki Makaurau a Peeni Hēnare e tatari ana ki te kōrero ki a tātou. Taku rangatira Peeni, tēnā koe e hoa. Tēnā koe e kara, tēnā tātou. Tuatahi ki te aka rautangi o te mātauranga, arā, ki a Ranginui Walker kua hinga nei ō kura mahara ki a ia. Ā, me pēhea rā he kōrero tōna māia ki te tutuki i ngā moemoeā, ā, ki te kawe ake i ngā kōrero o Ngāi Tāua te iwi Māori ki roto i ngā kaupapa maha o te wā. Ā, nō reira me waiho ake tēnei kōrero hei whakakapi ake, ka whawhai tonu mātou. Nā, ki ngā take o te ao tūroa nei, te pire reo Māori e hoa, he ai ki ngā kōrero ka tautoko koutou o Reipa i te whakamanatanga o taua pire, engari he āwangawanga tonu ōu? Ā, nui ake te kaupapa o te reo Māori ki ngā porotiki e mahia nei e mātou. Ā, nō reira me tautoko ka tika. Ā, ko reira tonu ētahi pātai. Ā, ka pēhea nei ngā mahere rau, whakarauora reo Māori ki roto i ngā iwi, e hāngai pū ana ki, ā, ki te ture hou? Ā, ka pēhea nei te arohaehae i ngā nekehanga o Te Mātāwai ki roto i ngā tau e toru kei mua i a, i mua, kei mua i a tātou, tā te mea, e mea ana te pire ka tatari mō te toru tau. Ā, nō reira, e hoa, ā, he nui ngā take ka puta mai ki roto i te toru tau. Ā, ko tētahi atu kōrero, ko tērā kōrero kua roa rawa mātou e kōrero ana, ana, ka, ka āhei te tangata kotahi ki te kawe ake i ngā kōrero a te tini. Ā, nō reira, ka mahue, ki au nei, ka mahue ētahi, ā, ki waho atu, ki waho atu o te ture nei, koina pea te raru nui. Engari ka tū motuhake tonu Te Taura Whiri me Te Māngai Pāho, tāpiri atu ki tēnā, ka whai māngai ngā Māori noho tāone ki runga i Te Mātāwai, kāre kore harikoa ana koe ki ērā momo panonitanga ki te pire. Āe, āe, tika ana tērā. Ā, koina te pai o te mahi ngātahi a te Māori. I noho ngātahi ā mātou me te Minita a Te Ururoa ki te āta kōrero i taua take, nā, kua wini te hunga noho tāone, ā, ka noho tonu a Te Taurāwhiri. Engari ka puta mai tētahi atu pātai, ā, he aha te mahi a Te Puni Kōkiri ki te arohaehae i ngā nekehanga o te pire, ā, ka pēhea Te Taurāwhiri, nē? Nō reira, koia pea ētahi o ngā pātai ki te whakatū i tētahi atu wāhanga hei tiaki i tō tātou reo, ā, ko te mea nui, Kia hoatu te awhi me te tautoko ki ngā hāpori, ki ngā whānau nā rātou te mahere tika ki te whakarauora i te reo Māori. Nā, ngā kirimana hāora kore, te utu paeraro, te utu toiora, katoa katoa o ēnei take utu kaimahi ka pā ki wā tātou kaimahi Māori. Mēnā ko koutou o Reipa te kāwanatanga, ka pēhea rā tā koutou raweke i ngā take mō te utu kaimahi? Ā, kua roa rawa mātou e whawhai ana mō ngā tikanga o ngā kaimahi ki roto i te marama kua pahure ake nei i whātoro mai te ringa o te Minita ki a mātou, ā, mā mātou te korokēnā te Minita e āwhina atu ki roto i ngā nekehanga o te pire. Nō reira, he mea pai tēnā. Engari ko te whāinga matua kia whakakorengia i wētahi o ngā mea kua kōrero mai nā e koe, arā, ko te hāora-kore, ngā kirimana hāora-kore, ā, me te hiahia kia piki ake anō te utu Ā, paeraro kua kōrero mai nā e koe. Ā, he, koina ngā whāinga matua, engari mō te wā nei, e, ko te mea pai, ā, ko te mahi ngātahi te Minita me ngā tino ranga, me ngā tino tohunga o tēnei tūmomo āhuatanga. Tēnā koe e te huia tūrae, e taku tuakana e Peeni, e mihi atu ana ki a koe, ka rawe hoki te korero ki a koe i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Tēnā koe.